Traumikust. Good morning. Sõbrad, te ei kujuta ette, mis freaking nädal mul on olnud. Kuidagi moodi sattusid nagu nii paljud asjad sellele nädalale. Ja ärge saage valesti aru, nagu töövaldkonnast vaadates on olnud väga hea nädal. Aga mul toimus täna neljapäev. Mul toimus teisipäeval vastu kolmapäeva öösel brändi photoshoot. Ja ma olin seal kell 1 ja ma jõudsin koju kell 4 öösel. Mis te kujutate, mina, kes läheb kell 10 magama, see lõi kõik minus sassi. Nagu ma olin nii väsinud, et lõpuks, kui tehti mingit detailipilte, kus ma pidin olema pildi peal, aga mu nägu pole näha, siis ma reaalselt olin niimoodi. Nagu ma olin nii väsinud, järgmine päev, ehk siis eile, meil oli podcasti salvestus. 2 episoodi, ma olin täiesti sooda. Oli kolmapäev, ehk podcast episoodi oli vaja üles panna. Ja siis ma olin reaalselt, me olime seal söömas ja me isegi läinud enne koju. Ma lihtsalt seal mingi üle väsinud. Ja siis ja podcast episoodi. Nüüd täna lõpuks võeti neljapäev. Ma olen seda päeva oodanud esmaspäevas saadik. Sest ma olen terepäeva võtnud meie jaoks. Meie kahe jaoks. Alguses oli mul plaan üks natuke teistsugune video teha, aga mul on tunne, et peame võtma väikse self-care momenti. Ehk vaatame, kuhu see vlog meid viib. Hetkel me siis loeme seda. Selle raamatuga on siuke asi, et ta on nii praktiline, et ma ei saa teda lugeda väga palju korraga, kuna siin on nagu siuksed harjutused, mida sa võiks kaasa teha. Ja ma olengi teda nagu pigem aeglaselt lugenud ja siis seda nagu asja endale aju protsessin. Nagu te näete, ma olen isegi notes siia vahele pannud. Alustame raamatu lugemisega. Nädal on olnud selline nagu, mul on olnud selline graafik kogu aeg, et ma kogu aeg jooksan kuhugi, ma kogu aeg nagu rassin mingit asjadega, mis nagu sellised aegu tuleb, et see on okei. Okay. Ja nagu ma ei ole veel valmis täielikult puhkama, sest seda ma teen palju järgmisel nädalal, kus ma tõesti nagu lasan endal täiesti olla. Mul nagu ensid või asju teha, aga ma tahan teha oma tempos, efektiivselt. Saate midagi crazy teada, te ei usu, kui ma räägin teile. Ma sain enda olulised, kriitilised, kasulikud asjad. Ma sain need tehtud poole tunniga. Ma arvessin tund aega, mul on kriitilised tehtud. Nagu kõik muu on selline, et veits mingi brainstorme, natuke schedulemist, aga ma sain nii ruttuma asjad tehtud ja ma olen šukk. Ma soovitan teil väga proovida sellist tehnikat, et te panete lühikese aja millegi tegemiseks ja te olete efektiivsemad. Ma olen hakkanud tegema sellist asja, et ma panen me time'i, ehk aega ise endale kalendrisse. Minu mõelest on täpselt nii, et null aega ise endale ja nii-öelda oma eluplaneerimist on liiga vähe, sest siis sa lihtsalt tuled kogu aeg selles nagu orava rattas ja sa muud kui teed, aga sul pole aega, et vaadata, kui efektiivselt sa asju teed, kui õnnelik siis seal juures oled. Ja liiga palju planeerimist ei ole ka hea, sest siis sa nagu hakkad liiga palju keskenduma nii-öelda filosoofilistel küsimustel, et mingi, kes ma olen ja nagu liiga palju planeerimist ei ole ka produktiivne. See on väike life update. Ma olen nüüd kalendris me time ja ma olen hetkel väga rahul sellega. Nagu ma sain poole tunni ka seda tehtud, bitch. Come on. Näiteks, mida ma nüüd on ülejäänud päevaga teen, mul pole reaalselt aimugi. Ma olen selline inimene, kelle jaoks koristamine võrdub teraapia ja riiete koha pealt on minu moe filosoofia viimase poole aasta jooksul väga palju muutunud. Ma olen väga palju rohkem minimalistliku lähenemisega. Ma tegelikult juba mõndaga tagasi tegin suure reha oma kapis ja sellest ajast saadik see on suhteliselt okei olnud. Kus see osa on okei, siin ma pean lihtsalt veits korrastama asju. Kogu see ülemine osa on natuke kaos. Ma vaatan sellise pilguga, mida ma saan viia alla, millest ma pean lahti saama oma kapis, sest neid asju on ka. Ja nagu üldse kottide asja, mul on vaja kuidagi väikest selgust saada.
mul on tunne, et ma olen suures jamas. Ma ei tea, millega ma mõtlesin, kui ma selle nagu projekti ette võtsin. Koristamisega on täpselt see asi, et see kas on su full therapy, nii et sa nagu teedki seda, toolin, sul on nii palju parem olla pärast, või see on nagu suur commitment, mille sa kogemata võtsid ja mille sa nüüd enam ei saa lahti. Ja also, ma endiselt teile viitsin oma riideid müüa. Siin on mõned asjad, mida ma olen kannud ühe korra oma elus, näiteks mingi siuke kleiti asjad. Ja nagu ma olen nii laisk, järgmine osa on meil trenni riided. Ma endiselt ei tea, kus ma oma trenni teekonnaga olen, ma ei tea. Minu hommikune venitamine, sellest ei tulnud midagi välja. Ma näitan teile mõningad oma venitusi, mida ma olen teinud oma seljaprobleemide jaoks. Kuna ma ei tee praegu aktiivselt trenni, aga ma tean, et nagu vahel seda juhtub ette, siis mulle venib hoida nagu paari head trenni fitti ja mitte väga palju rohkem riideid. Ma arvan, et ma võib-olla kannan mentaliteet on põhjus, miks mul reaalselt nii palju riideid ikka on, mida ma ei kanna. Okei. Meil on veel mõned väiksed kastid, mis paistavad sealt ülemise riiuli pealt alati välja. Üks asi, mida ma vihkan kapis hoida, on soe pesu, sest sa kasutad seda üks kord aasta või kahe jooksul ja nagu sisse on vajalik. Aga enne seda see on mõtetu. Ma tahaks tegelikult kogu soojapesu majanduse. Oh my god, siin on mingi suusamaskike. Need on kaks. Viia kõik alla korrusele nagu ei alumisse garderoobi, sest seda pole siin vaja. Siis meil on sussid. Meil on sellised sussid, mis on nii fucking mustad. Oodake. Wait a minute. Okei. Järgmine asi, mida ma vihkan. Sukkapüksid. Need on kõik katki, aga nagu ma igaks juks hoian neid, kui mu korraelus need on vaja reaalselt nagu lõpetage. On siin kikilips. Ja nagu, kas ma peaks kikilipsu alas hoidma? Mul läks seda ükskord kooli tantsuvõistlusel vaja. Kas ma hoian seda alles? Jaa, absoluutselt. Sest mul on emotsionaalne side asjadega, mis ei servi mind enam kuidagi. Põlvikud. Kas ma kunagi elus kaalan veel põlvikuid? Ei! Kõik üle mõtlen on mingi slutty nurse, nii et ei aitäh. Selline vööb. Keegi tahab sellist vööd. Pakun teile täitsa tasuta. Okei, me teeme ühe kasti, mis on suvalised asjad, millest Maria ei suuda lahti öelda. Siin me paneme selle vöö, selle lipsu. Ma ei tea, kas ma need sussid jätan. Ma vist jätan need siia, sest talve poole ma kindlasti kasutan neid. Sõbrad, ma olen meile kuue ja väga põneva jälil. Vaadake seda. Kas on väga obvious, et mul on kõik vlogiängelid otsa saamas? Ma arvan, et jaa. Marinas mõtsin tänase vlogi pooleli jätmise peale, sest ma ei tea, mis mõga toimub täna. Võibolla ma lihtsalt mõtlen üle, äkki ma pärast lõpetama mõtlemise üleüldse. Ja siis Marti rääkis oma viimases vlogis nii inspireeriva kõne selle kohta, mida me teeme täna oma unistuste täideviimiseks. Ja siis ma sain aru, et mul tegelikult väga meeldib teiega koos aega veeta. Ja ma kasutan tänast vlogi selleks, et ma ei anna endale excuse'i olla terve päev tiivani kartul, mitte midagi teha. Ja see ei tea, et ma pean nüüd midagi hullult tegema, aga ma kasutan seda, et te olete siin. Ma ei pea teid alt, ma ei jäta poolelema päeva. Ei, ei tule kõne allagi. Aga kui te küsite, mida ma tänase päevaga edasi ette võtan, siis mul pole teile veel vastust. Ma võtsin nii suure commitmenti, kui ma hakkasin oma kappi sorteerima, et vaadake ärast mind nüüd voodi peal lihtsalt riided. Okei, seal on mu jalad. Ma olen hulluks minemas. Seal on mingid kingad, ma ei tea palju te näete. Riided, lihtsalt riided igal pool. Ma arvast, ootake, ma näitan teile suurest peeglist, millega ma praegu vlogin. Oota, te vist ei näe. Nagu oma selle suure tripoodi otsaga. Sony ütles, et nad ei anna mulle lai nurka. Ma ütlesin, et I'll make it myself, bitch. Kuitake, et kui ma vlogiks juks asjaga. Mu käelihased värisevad. Okei, pikk lugu lühikesena. Ma luban endal võtta pool tundi. Pool tundi, et panna kaamera kinni ja oma tuba lihtsalt kuidagi kokku tõmmata. Lihtsalt olla korraks. Ja ükskõik, mida ma peale seda teen, te näete seda. Näeme siis umbes poole tunni pärast. Eelmine päev siin vlogis läks see veidikene käest ära. Kui me oleme juba koristusel lainel, siis me näitame Maria infamous pühapäeva rutiini. Esiteks ma pean ühte päeva nädalas hoidma vabana ise endale. See ei pea olema terve päev, näiteks täna hommikul ma käsin kohtumisel, mu käsid sõbrannad külas. See on kasvi õhtul tund aeg. See on see, mis iganes sulle available on. Näiteks viimasel ajal ma olen suht palju kodus olnud, ehk mul ei ole tunnet, et mul peab olema terve päev ise endale. Aga nagu ma saan nüüd paar tundi, et enda pühapäevased tegevused ära teha, mõtlesin, ma jagan teiega seda, sest kui ma seda kunagi mainisin, siis paljud teist ütlesid, et ma seda kindlasti näitaksin. Ja see on ka seotud, ma arvan, palju selle produktiivsuse või motivatsiooniga. Sellepärast, et minu jaoks on pühapäev nagu ultimately alati see päev, kus otsad kokku tõmmata.
eriti kooliajal või no sügisel. Suvel mul läks see pühapäevarutiin täitsa nagu midagi seal nagu päevad läksid kõik sassi. Aga ma üritan vaikselt sinna rutiini tagasi saada ja nagu mingid kindlad asjad ma proovin alati iga pühapäev ära teha, et ma oleks nendega järje peal. Mul on tunne, et me peame alustama pesude pesemisest. Ja alustame pesude pesemisest. Ma alustan alati pesude pesemisest, sest kui ma alustan, panen ma mustad pesud pessu ja kui ma lõpetan, nagu selleks ajaks, kui ma oma pühapäevarutiiniga lõpetan, on mul puhtad pesud juba siin. Viime asjad alla pessu. Mõnedes, et veel mida alla viia. Ühesõnaga, kui su tuba on väga lootusetus seisus, siis absoluutselt kõik, mida sa saad pessu viia või mida sa saad enda toast ära viia, mis sinna ei kuulu, siis tee seda esimesel võimalusel. Kas ta arvad, et ma saan nüüd kuidagi must lahti? Absoluutselt mitte. Okei, ma hardly ever vlogin siin pesemisruumis, aga antke andeks ka, kui ma sellest olen juba rääkinud, aga kas kellegi teisel on veel see probleem, kui te pesete ainult ise enda pesusid või no kindlasti kõigil on see probleem, et pesusid on kogu aeg liiga vähe ja nagu siis ma leiutan kogu aeg asju, mida võiks mu kapist veel pessu panna, plus selliseid full valgeid asju ma ei julge tumedat asjad ka koos pesta, ehk nagu ma ei mõelnud üldse läbi seda, kurat. Olla ka vanni toa koristamine, sest ja mina ja Laura küll sharing oma vahel vannituba, aga mina olen see, kes seda koristab. Ma ei tea, Laura, mida sa kommenteerid selle kohta, ma ei oska öelda. Aga mida lausalt nagu koristamise puhul, ma olen alati, nagu mul on alati selleks hetkeks siin toss väljas, kui ma olen istun ja ma olen nagu ja siis tavaliselt on alati vannituba tegemata ja nüüd ma olen mingi ma ei viitsi. Ma lähen, teen dusjal kõik oma asjad ära ja näeme teiega. Peale seda, kui on näomaski aeg. Ootake, ma tahaks selle actually ära ka nagu pimedaks teha. Ma alati teen seda, aga kunagi ei lähe päriselt pimedaks. Hei, panin oma keemilise koorja peale. Lasen teil veits olla. See on esimene samm. Mart, ma lasen sellel mingi 10 minutit peale olla. Peale koorjat ma kasutan sellist, näomaski. See on põhimõtteliselt mingisuguse Korea brändi. Okei, ma lubasin, et ma räägin skincare asjadest, kus skincare video on. Mitte siin, nii et ühesõnaga ma kasutan näomaski. Ja kuna seda ma hoian peal mingi 15-20 minta, siis selle jaoks ma lähen teen asju samal ajal, millest ma kohe teile räägin. Nagu te nägite, siis olin ma täna nii pidulik, et ma isegi panin küünlakese põlema, sest selle peale minu osa on nii must, et ma pean seda veits põletama, sest muidu nagu seda tolmu ei saa sealt muud moodi ära kui selle, nagu nii, et sellest põletad seda. Aga ma nüüd olen oma näomaskikesega, mis ongi peal umbes täpselt 15-20 minutit ja ülihaige lifehack, mida ma olen teinud. Ma ei tea, kas ma olen seda maininud, aga ma olen täpselt see inimene, kes kulutab liiga palju aega planeerimisele ja siis arvab, et ta on selläbi produktiivne, kuigi planeerimine tegelikult ei ole produktiivne. Ja siis asi, mida ma tegema hakkasin oli, et pühapäeviti mul on enda järgmise nädala plaani kirjutamiseks nii kaua kuni mu näomask näos on, ehk 15, maksimum 20 minutit ja ma teen seda, no vahel ma olen lais, vahel ma lihtsalt nagu kirjutan selle pärast, aga kui mul viitsimist on, siis mul meelib seda teha, kui mul näomask näos on, see on siuke väike nagu thing. See on lihtsalt selleks, et ma ei läheks liiga hoogu nagu, ma ei kulutaks liiga palju aega asjade planeerimisele, pigem aega asjade tegemisele, see on minu loogika.
pühapäevamask on nüüd ka maha pestud ja kui ma nagu hakkasin mõtlema, siis reaalselt mu pühapäevarutiin ei olegi mitte midagi erilist, sest nagu mul ei ole väga palju teile rohkem näidata. Põhi nagu asjad ongi koristamine, nagu ma koristan enda keskkonda, ma puhastan ise ennast. Tihti peale nagu kui mul on olnud üli haige nädal, siis pühapäeva õhtu on see, kus ma võtan aega, et ka mingit raamatut lugeda. Hetkel loen siis seda, ma ei tea, kui palju ma teile kordi juba seda näidanud olen. Ma arvan, et see on lihtsalt see tunne, et sa teed neid kõiki kolme asju. Sa koristad oma ümbrus ära, sa puhastad ise ennast ära, käid pesus ja sa vaatad järgmisel nädalal korraks otsa, kus juba kõik need kolm asja oled ära teinud. Need on suht palju, nagu kõik need kolm asja ära teha ühe päeva jooksul ja iga nädalaselt. See võib vahel keeruline olla, kui see ei ole rutiinid inimene, nii et juba need asjad tegelikult aitavad mind aega. Ühesõnaga, mul on olnud teiega väga tore pühapäevane õhtu. Nagu ma ütlesin, siis ma lähen vist vaatan alt telekat. Ma söön, sest mul kõht tegelikult suht tühi. Ja siis ongi magamine koeg. Nagu ma olen suht praegu mingil suverežiimile. Ma päris veel magama ei jää, aga ma vaatan jooksvalt. Ja mul oli tore üle pika sükene veidi zennim video teha. Ma loodan, et see andis teile kogu motivatsiooni uueks nädalaks, mida teile vaja võib minna. Ja te võite ka teada anda, kas teil on mingid iganädalased tegevused, mida te just pühapäeviti teete. Midagi, mis aitab teil uut nädalat alustada või eelmist nädalat kogudamata. Võite need teada anda kommentaariumis. Nagu imelik on kamerat käest panna. Ma oleme terve õhtu koos veetnud ja nüüd on nagu imelik olla mingi tšau, weird. Mul on separation anxiety teist, mis on naljakas, sest ma räägin kaameraga, aga nagu kui ma lähen sinna zooni, et ma jagan teiega oma asju, siis ma lähen sinna zooni ja nüüd ma olen nagu, kas ma tõesti ütlen teile tšau nagu, aga Martanaseks ütleme. Nii et olge tublid ja kuuleme, näeme teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!